sur l'une en songeant à l'autre. Je vous admire et je vous sais, c'est indiscutable. Tant qu'une statue en face de la mer. Regarde ce bleu péril qui m'est cher. Vos cheveux d'or brûlés sont plus doux que le sable. Vous éclatez ainsi qu'un hymne triomphal. L'eurythmie elle-même a décidé vos poses. J'aime, pour vos cheveux, ces rubis et ces roses. Rouge, pour votre corps, ce lourd manteau ducal. Maintes et maintes fois, relisant votre face, je vous admire, ainsi qu'un poème éternel. Vous êtes évidente à la façon du ciel, gloire de votre terre et fleur de votre race. Oui, vous êtes pareil, avec la cruauté de vos regards d'azur, de vos hanches profondes, à celle qui posa ses pieds nus sur les zones. Et je célèbre en vous l'implacable beauté. Vous êtes despotique, invincible, éternel, et vos caprices sont l'autorité du vent. Jamais nul ne dira trop ni trop souvent. Elle est belle, car vous êtes belle, très belle. Je vous sais belle ainsi. Pourquoi faut-il alors, ô parfaite, qu'auprès de vous je me souvienne d'un visage blêmi comme une image ancienne et de pâles cheveux sans rayons et sans or? Pourquoi faut-il que ce chant d'éloge alterne avec un long sanglot sur le mode mineur, qui célèbre sans fin, ainsi le veut mon cœur, les yeux moins lumineux, la chevelure terne. Mes jours auprès de vous sont plus clairs et meilleurs. Vous n'avez jamais eu le geste qui repousse, et vous êtes plus belle, et vous êtes plus douce. Pourquoi faut-il qu'on aime ailleurs? Toujours ailleurs.